Wunpawng myu sha ni hpe hpa majaw Myen amyu ni galoi mung dang sha taw nga ai ngu a npawt hpe tsun dan mayu ai. Stay tuned, hkum shalai kau. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Shinggyim nga pra rawt jat lam hte Wunpawng myu sha ni ngu ai ga baw hte e garan kachyan mayu ai. Human Civilization and the Kachin Society ngu ai ga baw hte e research galaw tawn da ai ndai lam hpe tsun dan garan kachyan mayu hku re ai. Hpa majaw anhte shinggyim masha ni langai hte langai dang sha, nga kaba wa gaw nga kaji hpe dang sha, n-gun kya wa hpe gaw n-gun kaba ni dang sha re ndai gaw, hpa majaw byin taw ai i, mungkan ga ntsa ndai gaw i, ndai hpe e sung sung myit yu na matu tsun dan mayu hku re. Hpa majaw anhte Wunpawng myu sha ni, masha ni e dang sha taw nga ai hkrum ai kun? Roi sha taw ai hkrum ai kun? I, ndai hpe e anhte npawt hpe e sawk sagawn yu ga. Shinggyim masha ni gaw galoi mung, i, majen je tinang a shara, shara kashun nna hpa majaw nga pra ra ai. Ndai hpe anhte ni sung sung myit yu ga, ngu nna ga saw mayu hku re. Ndai hpe chye na matu, civilization ngu gaw hpa baw re ngu hpe shawng anhte ni gaw hkaja ra na re. Civilization ngu ai gaw, the state of human social development or organization that consider most advanced, an advanced state of human society in which a high level culture, science, industry, and government has been reached. Civilization ngu ai ndai a lachyum gaw, shinggyim uhpung uhpawng langai mi rawt jat galu kaba wa ai hpe tsun ai re ai. Shanhte a htunghking, shanhte a nga pra madang, shanhte a jak rung jak rai, shanhte a galaw shapru ai arung arai ni hpe e, mungdan a asuya gara madang du nga ai ngu hpe hkaja sawk sagawn chye lu ai hpe e tsun ai re ai. Ndai mungkan ndai kaw e, amyu langai mi hkrat sum ai, amyu langai mi machyi makaw hkrum ai, amyu langai mi masha ni e dang sha ai ngu gaw da, English hku gaw the lack of knowledge ngu re ai da. Hpaji byeng ya kata ai majaw re lam hpe chye lu ai, ndai gaw Chyum laika kaw nan mu lu re ai. Satan a majaw ngu pyi n tsun da shi ai. Israela ni hte e kaga amyu ni hpe bai yu dat ai shaloi e, Israela ni majan sum nna, Israela ni galoi mung Karai Kasang kaw na ari zawn zawn re hkrum sha ai shaloi hpe yu dat yang gaw, shi a mahtai gaw nang hku rai nga ai. Ndai gaw, Hosea laika daw kaba 4 kaji 6 gaw, nye a amyu masha ni gaw chye chyang ai myit kata ai majaw, shamyit kau ai hkrum masai. Nang gaw chye chyang ai lam gang kau ai majaw, ngai nang hpe gang kau nna, nang nye a hkinjawng tai lu na n rai. Na a Karai Kasang a tara hpe nang malap kau ndai majaw, na nshu nsha ni hpe ngai nan malap kau na nngai. English hku gaw, "My people are destroyed from lack of knowledge." Karai Kasang gaw mungkan ndai hpe hpan tawn hpan da shaloi, knowledge ngu hte hpan tawn hpan da re ai da. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 3, "Let there be light," ngu ai, nhtoi byin u ga, ngu ai hpe e. Ndai nhtoi ngu ai ndai gaw anhte ya htoi taw nga wan hte n bung ai. Ndai nhtoi ngu gaw Hebre ga hku ya original word, or ngu re. Shi gaw, i, wisdom ngu re ai. Dai majaw, nambat langai mungkan kaw Karai Kasang hpan tawn hpan da gaw, wisdom ngu ai machye machyang re ai. Ndai machye machyang hpe shawng nnan mungkan hpe shawng jaw ai lam hpe chye lu ai. I, Karai Kasang ajan hpe hpan tawn hpan da gaw, i, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 14 kaw she re, n kam yang dai kaw hti dat yu. I, dai gaw luminaries ngu ai, ajan hte seng ai ni hpan tawn hpan da lam. Dai re ai majaw, mungkan kaw nga pra sa wa shaloi gaw, anhte gaw, i, kaja dik ai gaw, Karai Kasang kaw madat mara ai machye machyang hte mungkan kaw e daw jau sa wa lam gaw kaja dik re. Rai yang she, ya nang kaw gaw nambat langai Karai Kasang tsun da ai gaw, mungkan hpe nhtoi hte, ndai nhtoi gaw machye machyang nga u ga, ngu ai. I, ndai machye machyang gaw hpa baw, shinggyim masha hpe e karum ya lam hpe e chye lu ai. Dai ni, anhte hkrat sum ai, nang hkrat sum ai shara gaw, machye machyang n nga ai shara kaw hkrat sum ai re ai. N chye kau dat ai ngu shara kaw hkrat sum ai re hpe dum ra ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang gaw mungkan ga kaw nga pra sa wa ai shaloi, chye chyang kung hpan na matu grai ahkyak ai hpe e nang kaw tsun dan mayu ai. Ndai hpe anhte Hkristan tai ai ni, anhte Wunpawng amyu ni gaw, hpa aye n la ai sha, i, machye machyang n nga ai, hpaji n chye ai kata rai nga yang gaw, anhte gaw masha ni a dang sha hkrum ai sha, galoi mung hkrum taw na re. Karai Kasang shinggyim masha ni hpe e hpan tawn hpan da ai na yaw shada ai lam hpe chye sai kun? Karai Kasang hpa majaw shinggyim masha hpe hpan tawn hpan da ai rai? Shi a na yaw shada ai lam, yaw shada ai lam gaw hpa baw ta nga yang e, kadai mung i anhte yaw shada ai lam gaw shawng tsun nna ye galaw wa ai lam hpe chye lu ai. Ga shadawn nna, e, ngai hka grai lu mayu ai law, i, hka kaw si ai law, ngu nna n-gup kaw tsun shapu ai shaloi e, i, ngai hka gawm hpe wa la nna ye, ndai hka hpe lu mat wa. Hka yam ndai n jum shi yang, ngai tsun dat ai ga ndai gaw grai ahkyak ai. Dai re ai majaw, Chyum laika gaw yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe hpan tawn hpan da na ri ri kaw e, aga rai n magra n jum shi yang, shi tsun dat ai ga langai nga. Ndai ga hpe anhte hti yu ga, ndai grai ahkyak ai. Ndai ga mahtang anhte a myit masin ni yawng galai mat wa na, anhte a mindset, anhte a myit mang ai lam mahkra galai mat wa na ra ai. I, kai, Ningpawt Ninghpang laika, daw kaba 1 kaji 26 kaw ning nga tsun dan ai. Bai Karai Kasang gaw, anhte gaw, anhte a hkrang sumla hte, anhte a nsam hte bung ai shinggyim masha hpan ga, shanhte gaw, langai, nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lahkawng, lamu kata na ntsa malen pyen u ni a ntsa e mung, masum, yam nga ni a ntsa e mung, mali, ga ting a ntsa e mung, manga, ga ntsa e gumrawt hkawm ai baw, mahkra a ntsa e mung up nga mu ga, nga ai. Dai gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 26 kaw ai, dai hku nga tsun da re ai. Ndai ni mahkra a ntsa e up nga mu ga, da. Ndai up nga mu ngu grai ahkyak ai. Hebre ga hku shi a na e lachyum, original lachyum gaw mamlakha nga re. Mamlakha ngu dominion over, i English hku gaw. Tsun mayu gaw, ndai anhte hpe hpan tawn hpan da sai, shi hpan tawn hpan da sai shara hpe e yu lajang mu, ngu tsun ai. Yu myit tsun sai, nambat langai nammukdara grai ahkyak ai. Ahka hpe anhte ni grai i makawp maga ra. Panglai hpe madu ai ni mungkan kaw hkawhkam tai, chye kun na. Panglai lu ai mungdan gaw, mungkan hpe up na loi grau loi ai da. Hpa majaw, shi gaw panglai kaw e sea navy, yenguk tinbaw submarine ni mai bang ai. Mungdan hpe grau na makawp maga mai galaw ai. Panglai hpe dang ai masha gaw, masha ni roi sha na ngu htung n nga. Nang gau shadawn na ya ngai Singkapu kaw nga ai. Singkapu mungdan hpe sha yu dat yu. Shanhte Singkapu mungdan kaw e lu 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 sha ngu gaw, panglai a majaw gaw nambat langai re. International sanghpaw daru, panglai hte am hpa am galaw. Htaw panglai kata kaw nga ni re ai. Dai gaw, Karai Kasang tsun ai gaw majoi tsun ai n re. Nammukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, dai gaw, nammukdara hte anga ngu ai. Panglai hpe chye up ai ni gaw sahte kaba byin ai. Anhte gaw chye up sai kun? Anhte gaw mali hka e pyi n lu up taw nga ai amyu ni rai taw nga ai. Mawa ni e she sa up ya na hkyen nga ai, dai nhpaw ya ai. Ya dai manghkang mung anhte ya du hkra n lu hparan chyi ai. Dai anhte amyu ni chye da ra. Nambat lahkawng, lamu kata na ntsa malen pyen u ni a ntsa e mung, du sat du myeng ni mahkra hpe chye up ra. Ya masha ni maigan kaw e, zoo i, du sat du myeng ni a lawng, ndai shara kaw e hkum hkra bang ai. I, ndai Singapore a na zoo ndai kaw gaw, shanhte kaw hpa n nga ai, hpa du sat n nga ai. Rai timung, ndai logistic hpaji hte magwi ni gumra ni sharaw hkanghkyi mahkra hpe nbung di hte htaw nna e zoo galaw sha, masha kaba marai langai mi lap hkun manga jaw ra, u ni hpe aga hkum hkra sharin ya ai. I, masha ga chye ga hkra sharin ya ai. U tali ka zawn e u kasha ni nga yang e, i, "I love you" ngu tsun u, "I love you, I love you" nga chye tsun ai. Dai hpe mungkan ting sa yu nna, am hpa am shami taw nga. Dai gaw, ntsa malen pyen u ni a ntsa e mung, ngu ai, Chyum laika tsun da dai de. Singapore du jang e, tarisan uyin, i, ndai zoo hpe n yu n mai re. Dai hpe anhte dum ai kun, i. Nambat masum, yam nga ni a ntsa e mung, dai gaw, dai mung maren sha myit na kaw lawm sai i, yam nga ni mahkra hpe, du sat ni mahkra hpe, grai ma ni hpe nan mung, du sat du myeng ni hpe chye manu shadan hkra nga grai sharin ya. Singapore zoo na, i, woi lup dinggai langai mi si mat sai. Hollywood yukshin kaw e zat ka masum mali kaw shang lawm sai. Ndai woi lup dinggai na mying gaw Aming da. Ndai Aming gaw si mat wa shaloi e, Singapore mungdan ting ama ni, i, myit n pyaw ai lam, i, laika ka ya ra. Myen hku gaw wan ne jawng tsa, mau hpa lu, ya, shi a lusha seng Aming Restaurant ngu ai nga. Ndai ni hpe yu ai shaloi gaw, aw, ndai ni gaw, kaja nan Chyum laika hpe madat mara nga ma hka ngu, ngai gaw dai hku chye na. Anhte gaw, i, nam kaw kaba wa baw amyu re majaw, anhte gaw, nau pai du sat du myeng nau pai law na e manu n chye shadan, yawng gap hkre gap kamang gaw, yang gaw ya nambat gade da, mali, ga ting a ntsa e mung, ga ntsa e gumrawt hkawm ai baw mahkra a ntsa e mung, up nga mu, nga ai. Dai gaw, lamu ga ngu ai gade ram ahkyak wa ngu hpe bai yu yu ga. Ndai hpe e, Karai Kasang gaw ngai hkawng masum mali manga ndai hpe atsawm di up mu yawng ngu tsun da hpe e, anhte Hkristan ni gaw hpa zawn n nawn ai. Hkristan ni lit n la sai re majaw, Karai Kasang gaw ya NGO ni hpe shangun wa ai. I, tabawa htingting ye ngu ai ndai ni, shingra tara, shingra maga hpe makawp maga, i, nam hpe makawp maga na, hka hpe makawp maga na matu, Karai Kasang gaw Hkristan n re ni hpe she shangun mat sai. Hpa majaw, nang Hkristan, nang Hkristan wa Karai Kasang tsun tim n chye na nga gaw, ndai nam shalawng hte lamu ga gaw gade ahkyak ai, grai ahkyak ai, ngu ai. Nau ahkyak ai majaw, nambat langai hpa baw ta nga yang e, ndai lamu ga, nam shalawng, ahpun naw nam, du sat du myeng ni gaw nau ahkyak ai majaw, mungkan hta nambat langai masha majan byin ai gaw, lamu ga kashun hkat ai manghkang hta re. Dai gaw mu i, lamu ga kashun hkat ai manghkang re. British ni colony galaw ai ngu mung, lamu ga kashun hkat ai sha re. Dai majaw Karai Kasang gaw grai chye sam ai anhte hpe, i, anhte hpe grai shadum sai ga rai nga. Dai majaw Karai Kasang gaw ndai manu dan ai re lam, ndai Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1 kaji 26 kaw tsun da kau sai. Anhte Hkristan ni, anhte Wunpawng ni, hpa a ye n la ai majaw, Myen asuya ni a ye la ya taw nga ya. Anhte lamu ga hpe ra tsaw ra ai majaw, shanhte lit la ya na, nga nna ye galaw nga ai rai nga ya dai. Anhte hpe nbungli bawm hte wa jahkrat ai, anhte hpe wa gap sat ai ni, anhte num ma ni hpe roi rip ai ni mahkra manghkang gaw, ndai Ningpawt Ninghpang laika 1 kaji 26 hpe anhte hpa zawn n nawn ai majaw re. Matsing dau ramma ni. Anhte a lamu ga hpe ra ai majaw sha re manghkang gaw, dai gaw. Dai majaw masha gaw civilization ngu ai grai ahkyak ai. Di, ndai mana maka ahkyak ai, anhte ni dum hprang ra saga ai, anhte ni dum hprang nna e, anhte a lamu ga, anhte a mungdan hpe anhte makawp maga ra sai, ngu nna e, shawng nnan daw langai hku nna me e, ndaram mi hte garan kachyen dat ai hku re ai. Grai chyeju kaba sai, yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.